Mba'éicha joaitépa hína mba'e tekuáremi che pehẽngue. Ajepy'amongetasami penendie ko segunda frase Jesús opronuncia va'ekue peteĩ tapicha oporojuka va'ekue mokõi mondaha entre oporojuka va'ekue pa'ũme oĩ. Ko la Jesús ojehupi va'ekue chupe kurusúre. Ko versículo 32 y 33 del Evangelio de Lucas ngo he'i ñandéve péicha, Ogueraha avei hikuái mokõi oporojuka va'ekuépe, omosaingo hag̃ua kurusúre Jesús yke rehe. Og̃uahẽvo peteĩ hendápe hérava Akãngue Renda, omosaingo hikuái Jesúspe kurusu rehe ha umi mokõi oporojuka va'ekuépe, peteĩ ijakatúape ha pe ambue ijasúpe. Jesús opyta mbytépe. Jesúspe g̃uarã ndojejapo va'ekue kurusu, Barrabáspe g̃uarã ojejapo va'ekue. Ha Jesús ko'ág̃a ojupi peteĩ kurusu ahénope. Ha pe peteĩ tapicha ojesape'a pe tape ku'áre ha he'i pe okuárango inosénte, pe ótro ojeburla kuri Jesúsre. Ha pe oñandu va'ekue Jesús iñinosenteha ojapo peteĩ pedído espesiál Jesúspe, he'i chupe, upéi he'i Jesúspe, Jesús, Nemandu'amíkena cherehe reñepyrũvo reisãmbyhy. Araka'e g̃uarã ojerure ha'e reñepyrũvo reisãmbyhy. Ha mba'e he'i chupe Jesús? Jesús he'i chupe, Añetetehápe ha'e ndéve, ko árape reiméta chendive yvágape. Ha péango lo mitãme okonfundi, heta vése oimo'ã algúno ke apéna ñamano ha jaháma la yvágape, ojaha la purgatóriope, ojaha la infiérnope. Kóa ndohói ni yvágape ni mamovete, ni Jesús ndohói la yvágape la omano rire, eikuaa mba'érepa? Pórke upéicha voi Jesús omyesakã ñandéve ko el Evangelio según San Juan capítulo 20 versículo 17, ko'ápe ojotopa hendie María Magdalena en la resurrección. Ha Jesús he'i ko kuñataĩme, ko kuñakaraípe, Jesús he'i chupe, Ani epoko cherehe, ne'ĩra gueteri niko ajupi che Ru rendápe. Ne'ĩra gueteri ko ajupi che Ru rendápe. Ha he'i chupe, Tereho emombe'u che ryvykuérape, ahaha jey che Ru ha pende Ru rendápe, che pene Tupã, che ha pene Tupã rendápe. Jesús orresusitárõ guare ha'e voi he'i ndohói hague la al reino de los cielos. Ni Jesús ojapo porã, ojapo porãmba va'ekue ndohói che pehẽngue la yvágape la omano rire. Ha mavéva ndajahái la ñamano rire la yvágape. Por lo tanto, ko'ápe ñande iporã ñantende peteĩ mba'e. Enterovete jaha ñande ñamano rire yvyguýpe, la ñande soplo, pe ñande espíritu, upéva la ovolvea a Dios. Ha péa ojedevolvéta ñande en el momento que Jesús ou jey. Ko tapicha kóa oĩta la Jesús presencia-pe. Nde ha che jejapo vaipaite iréramo jepe ha ñarreconoce en el último momento de nuestra vida Ñandejára ome'ẽkuaa ñande peteĩ oportunidad jahupyty hag̃ua ñande pe tekove jahupyty hague ko ñande rapicha. Aníke ejepy'apýti, rejavymíramo jepe nemandu'ái Jesús ha'eha un Dios de mucha oportunidades che pehẽngue. Tupã Ñandejára tanderovasa ko ára.